أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. فتاة تقول عن نفسها. Цхьана йоӀо дуьйцу шен дахарх лаьцна. في المتوسطة جاءتنا مدرسة خلوقة. Ша ишколехь доьшуш йолчу заман чохь цхьана юкъанна керла хьехархо еара шайна, хаза гӀиллакхаш долуш, оьзда а йолуш. كانت تدرسني التربية الإسلامية. Бусалба дин чохь лело дезаш долу гӀиллакхаш Ӏамош яра и суна. وعلمتني على الدين وعلى الاستقامة. Ма-дарра бусалба дин леладан а Ӏамийра цо суна, нийса некъ тӀехь яза а Ӏамийра цо суна. وعلمتني على وجوب الحجاب. Хиджаб лелор АллахӀа хӀора бусалба йоӀана тӀедиллина фарз дуй а хаийтира-кх цо суна. وسنة كاملة تدرسني. تقول: رجعت إلى البيت فقلت لأمي: يا أماه، أبشرك. Иштта цхьана дийнахь чу а еана, ас сайн нанега элира-кх: «ХӀай сан нана, хьуна цхьа кхаъ баккха лаьа суна». قالت الأم: بم تبشريني؟ هل هي العلامة الكاملة في الامتحان؟ Нанас хаьттира тӀаккха: «ХӀун кхаъ бу иза? Хьехархочо уггар лакхара мах хадийна хьан экзаменехь?» قالت: لا. ХӀан-хӀа, и дац и. قالت: إذن تحصلين على جائزة لنشاط؟ ТӀаккха дика дешаран баркалла олуш кехат делла хьуна? قالت: لا. ХӀан-хӀа, и дац и, аьлла, жоп делира йоӀо. قالت: إذن أخبريني بالمدرسة، خرجت من المدرسة وتبشريني بما؟ Нанас элира тӀаккха: «Хьадийцахьа, ишколера хьаеана хьо цхьа кхаъ баккха яла ца бахьа, хӀун кхаъ бу и?» قالت: أبشرك يا أماه بأنني سأتحجب. «Хьуна хазахетар дан лаьа суна, хӀай сан нана, хиджаб тӀейоха яла-кх со», аьлла, жоп делира йоӀо. ماذا؟ «ХӀун дина бахара ахьа?» سأتحجب يا أماه. «Хиджаб тӀейоха яла со, хӀай сан нана». أجننت؟ ماذا؟ «Хьо Ӏовдал-м ца яьлла, хӀун ду ахьа дуьйцург?» يا أماه، أريد الحجاب. «Хиджаб йоха лаьа суна, хӀай сан нана». أمجنونة أنت؟ «Хьо коьртан гал-м ца яьлла?» يا أماه، ألأني سأتحجب صرت مجنونة؟ «Ва нана, хиджаб тӀейоьхна аьлла Ӏовдал-м ца йолу ша кхин?» قالت: نعم، مجنونة تتحجبين في هذا العمر، لا زلت صغيرة، لا تفكري في الحجاب الآن، لما تكبرين إن شاء الله. ТӀаккха нанас элира: «Йолу дера Ӏовдал хьо-м, хьан хенара долу зудабераш ма ца лелайо хиджаб, кхана-м хьо йоккха ма хилла, къан ма елла тӀейухур ю ахьа, хӀинца оьшуш яц суна иза». قالت الفتاة: يا أماه، أنا الآن كبيرة، أنا الآن بالغة، يا أمي، حرام أن أظل بلا حجاب. ТӀаккха йоӀо элира: «ХӀай сан нана, со жима ма яц, со 15 яьлла йоӀ ма ю, хьарам ма ду суна хиджаб йоцуш дегӀан меженаш оьхьуш лела». قالت لي المدرسة كذا، قالت لي المدرسة كذا. «Хьехархочо хӀара элира, хьехархочо важа элира», бохуш, шена хуург дийца хӀоьттира и йоӀ. تبا لك وللمدرسة، حجاب ما في حجاب. «ТӀепаза я хьо а, хьан хьехархо а, юхуьйтур яц аьллий цхьа а хиджаб, юхуьйтур яц». يا أبو فلان، شوف فلانة. «Стаг, хьажахьа хӀокху йоӀо хӀун боху», аьлла, йистхилира нана цунна дега. ماذا تريد؟ «ХӀун еза боху цо шена?» تريد أن تتحجب. «Хиджаб тӀейоха лаьа шена», боху цо. مجنونة، وهي بهذا العمر، ماذا يقول الناس عنها؟ معقدة، متخلفة، إرهابية. «Ӏовдал ю-кх и, наха шена хӀун эр ду хаьий цунна, наха дуьйцур ма ду, ша ирча йолу дела йоьхний цо, ша Ӏовдал йолу дела йоьхний, я ваххабистка юй». اتركي عنك الحجاب لما تكبرين إن شاء الله، لما تصيرين عروسة إن شاء الله. «Жима ю хьо хӀинца а хиджаб лелае, хьалхе ду хьуна, хьо маре йоьдучу хенахь цхьаъ дийр ду вай». بكت الفتاة وراودها الهم والغم. ТӀаккха йилхира и йоӀ, даг чу сингаттам буьрсира цунна, хала а хийтира цунна. كيف يجبرها أهلها على ترك الحجاب؟ ХӀун бакъо ю цунна чуьрчеран цунга хиджаб ца юхуьйтуш дуьхьало ян? ظنت أنهم سيفرحون، ظنت أنهم سيسعدون، جاءت تبشرهم فإذا بهم يصدمونها بمنعها من الحجاب. Царна хазахетар ду моьттуш ма яра и, церан самукъадер ду моьттуш ма яра и ша и хиджаб тӀейоха ялий хиъча, амма цара халахетийтира-кх цунга юхуьйтур яц аьлла. ذهبت إلى المدرسة تشتكي لها. Шен бала белхош, шен хьехархочунна тӀеяхара иза. وإذا بالمدرسة تطمئنها بأنك إن شاء الله على خير، والله عز وجل سيفرج عنك هذا الهم. اصبري واحتسبي الأجر عند الله جل وعلا. Хьехархочо дог хьаьстира цунна: «Жима собаре хила хьо, АллахӀо хазахетар дийр ду хьуна, АллахӀо нисдийр ду хьуна дерриге а, жима собаре хила хьо, АллахӀера хир йолчу яле са а таси». مرت الأيام، انتهت السنة، جاءت السنة الأخرى. Цул тӀаьхьа денош дӀадаха, и шо а дӀадели, керла шо доладели. وكل ما مر زمن تحاول الفتاة أن تقنع أمها وأباها، لكن لا فائدة. Де дийне мел долу шен дегий, ненигий дехарш дора цо, йохийта ас шега и бохуш, амма цхьа а пайда ца хуьлура цунах. حتى وصلت إلى الثانوية. Иштта хан-зама яхара, ишколера яла а яьлла, институте деша дӀахӀоьттира и йоӀ. كبرت الفتاة. йоӀ йоккха хилла. وعدتها أمها أنك إذا دخلت الثانوية تتحجبين. دخلت الثانوية، ومع هذا الأم تكذب. Хьо институте дӀа ма хӀиттинехь, ша тӀеюхуьйтур ю хьуна хьоьга аьлла, дош деллера цунна нано, амма и институте хӀуьттича хӀинца а дуьхьал яра-кх иза. حجاب ما في حجاب. Кхин йийца а ма йийцалахь суна и хиджаб. اصنعي أي شيء إلا الحجاب. Хьайна луург де, амма хиджаб суна кхин хьеха а ма елахь. خذي أموال، اذهبي للسوق، استمتعي، افعلي كل شيء. حجاب ما في حجاب. ХӀа, ахча а ду хьуна, хьайна луург дехьа, парке гӀохьа, базар гӀохьа, хьайна луучуьнга гӀохьа, амма хиджаб ма хьехехьа суна кхин. افعلي أي شيء إلا الحجاب. Хиджаб ца йийцича, хьайна луург дӀахьара ахь. إنا لله وإنا إليه راجعون. Вай Делера а ду, и волчу дерза дезаш ду-кх вай. يا أماه، يا أماه، أسألك بالله، الله عز وجل لا يرضى عني. ХӀай сан нана, АллахӀан цӀарца доьху ас хьоьга, тӀейохийта соьга и, АллахӀ реза хир ма ву суна. يا أماه، لو مت هل تشفعي لي عند الله؟ ХӀай сан нана, со иштта лахь АллахӀан гергахь суна дан гӀо дуй хьан? ما تستطيعين. Далур ма дац хьоьга хӀумма а. يا أماه، ذاك يوم لا يجزي والد عن ولده. ХӀай сан нана, оцу дийнахь я ден а, ненан а цхьа а аьтто хир ма бац шен доьзалхочун накъосталла дан. ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. Доьзалхочун цхьа а таро хир ма яц шен нанна а, я дена а гӀо дан. أريد أن أطيع ربي. АллахӀан муьтӀахь хила ма лаьа суна. يا أماه، لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. ХӀай сан нана, кхоьллина долчу адаман муьтӀахь а хила, и кхоьллина волчу АллахӀан Ӏеса хила йиш ма яц сан. أحبك وأحب أبي وسأبركما، ولكن لا تجبراني على معصية الله. ХӀай сан нана, суна дукха еза хьо, сайн да а дукха веза суна. КхидӀа долчу хӀуманна тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь шу шинна муьтӀахь хир ю со, шу шинца дика а хир ю со, амма аша бохург дан а деш, АллахӀан Ӏеса а йолуш лела йиш яц-кх сан. حجاب ما في، لا تفكري بالحجاب. Нанас жоп делира: оьшуш яц цхьа а хиджаб, юхуьйтур яц аьллий хьоьга, юхуьйтур яц. مرت السنين. Цул тӀаьхьа шо а, ши шо а дели. حتى جاء اليوم الذي تصر فيه الفتاة. Цхьа де деа, оцу йоӀо чӀагӀо йи, АллахӀан омрана тӀера кхин ша ер яц аьлла. مهما فعلتم فإني لن أذهب إلى المدرسة. Аша шена хӀуъу дахь а, кхин гӀур яц-кх ша оцу институте. ماذا تقولين؟ ХӀун элира ахь? لن أذهب. Кхин институте гӀур яц со, элира. ضربتها أمها. ТӀаккха нанас туьйхира цунна. قالت: افعلي ما تصنعين، والله لو ذبحتيني لن أخرج من البيت إلا بحجاب. Хьайна луург де суна, хьайна лаахь урс а хьакха, амма ас АллахӀан цӀарца чӀагӀо ма йо хьуна, хиджаб йоцуш кхин кху чуьра араер ма яц со. أبوها دخل. Цу юкъана оцу йоьӀан да чоьхьа велира. قالت: يا أبا فلان، سمعت فلانة إيش تقول؟ Хьаволахь, стаг, хьажахьа окху хьайн йоӀо хӀун боху аьлла, йист хилира цуьнга нана. ماذا تقول؟ ХӀинца хӀун боху цо аьлла, тӀечуьйхира да. كان أبوها شديد الغضب، قاسيا، شديدا عليهم. Церан да чӀогӀа буьрса стаг вара, цаьрга тӀечуьйхина бен вист ца хуьлуш, чӀогӀа къовламе вара и. قال: ماذا تقول؟ ХӀун боху цо тӀаккха аьлла, хаьттира дас юха. قالت: لن أذهب إلى المدرسة. Ша институте кхин гӀур яц боху окхо. إيش؟ И хӀун ду тӀаккха? ولم إن شاء الله؟ ХӀунда ца йоьду и цига? حتى أتحجب. Хиджаб шега тӀейохийталц гӀур яц боху кхо ша. مجنونة. Ӏовдал ю-кх и тӀаккха. دخل عليها الباب مغضبا. И йолчу сехьа чу велира да, оьгӀазвахана вара и цунна. ماذا تقولين يا فلانة؟ Хьан ерзал цӀа, ахь хӀун бахара аьлла, тӀечуьйхира и цунна. يا أبي، لن أذهب للمدرسة بعد اليوم. ХӀай сан да, окхул тӀаьхьа кхин оцу институте гӀур яц суна со аьлла, жоп делира йоӀо. ولم؟ ХӀунда ца йоьду хьо цига? قالت: حتى أتحجب. Хьиджаб тӀейоххалц кхин гӀур яц ша аьлла, жоп делира йоӀо. فضربها. Цул тӀаьхьа дас йиттира цунна. صفعها على وجهها صفعة. Туьйхира цо цунна, юьхь тӀе туьйхира цо цунна. سقطت الفتاة على الأرض، بكت، صاحت. ЙоӀ лаьтта вахьа юьйжира, мохь белира цуьнга, елха йолаелира и. قال لها: شوفي، أنا ما عندي لعب ولا عندي هزل. إذا ما رحت، ما ذهبت إلى المدرسة غدا سوف أقتلك، أذبحك. تذهبين وإلا قتلتك. Цул тӀаьхьа хьажал аьлла, вистхилира да. Со хьоьца забарш еш вац хьуна, со хьоьца бегаш беш вац хьуна. Хьо кханехь я институте йоьду, я ас урс хьокхур ду хьуна. Ас юьйр ю хьуна хьо, я хьо кхана цига гӀур ю, я ас хьо юьйр ю. ذهب الأب، أغلق الباب. И аьлла, неӀ тӀе а тоьхна, аравелира цунна да чуьра. جلست على فراشها تبكي. Амма и йоӀ маьгнах дӀа а тевжина, йоьлхуш йисира. قامت تصلي الليل، تشتكي إلى الله عز وجل. Уьйкъаш йина ламаз дан хьалагӀаьттира и, АллахӀана шен бала белхахуьйтира и. رب ماذا أصنع؟ رب ماذا أفعل؟ ХӀай сан Дела, ас хӀун дийр дара теша, ас хӀун дича бакъахь дара теша? يجبروني على معصيتك يا رب. Ахь бохучунна тӀера со яккха гӀерташ бу-кх хӀорш, хӀай сан Дела. كم من فتاة تعاني مثل هذه المعاناة. Массане зудаберашкахь ду и тайпа хьал. أنا أعرف والله كثيرون، حتى تتصل علي فتاة تقول: حتى بعد أن تحجبت تريد أمي أن تنزع حجابي عني. Суна хаьа, дукха зудаберашкахь ду тахана и тайпа хьал. Соьга дукха зудабераша телефон етта, шаьш хьижаб тӀе ма суз юха, шайна тӀера и дӀаяккха гӀерташ къахьоьгу шайн наноша бохуш. كم من امرأة زوجها لا يريد أن تتحجب. Массане къонахий бу шайн хӀусамнаношка и хьижаб лелайта ца лууш. كم وكم. Массане бу уьш, массане бу. للأسف بعض الرجال ليسوا برجال. Вайна и олуш халахетахь а, шаьш къонахий бу а моьттуш, къонахий боцуш ма дукха бу-кх. وبعض الأمهات لا تستحق أن تكون أما. Ма дукха наной бу-кх, наной хила хьакъ доцуш. تقول: ظلت الفتاة تبكي طوال الليل. И буьйса мел ю, иштта йоьлхуш йисира и йоӀ. في الصباح ما ذهبت. Ӏуьйре хилира, амма институте и ца яхара-кх ша йина йолу чӀагӀонна тӀехь чекхйолуш. ضربها أبوها. Дас юха а йиттира цунна. يوم بعد آخر اشتد الضرب. Де дийне мел долу чӀогӀа а етташ, етта цо цунна. الأم تجلس مع الأب تقول له: يا فلان، ما ينفع الضرب. Цхьана дийнахь оцу йоӀан нанас элира шен хӀусамдега: хьажахьа, стаг, ахь еттарх пайда ца болу. لا بد أن تقنعها، كلمها، ربما تقتنع. Жима къамел дан хьажахьа цуьнца, къамелаца кхете хьажахьа иза, юхаяьлла тарлора-кх и. بدأوا يقنعونها. Къамелаца и юхаяккха хьийсира уьш. حتى الطعام لا تأكل. Амма йоӀ хӀума юучара а сецнера. تجلس في غرفتها. Ӏадда шен оцу чоь чохь Ӏаш яра иза, ара а ца йолуш. صلاة وتنام. Ӏадда шен ламазаш деш, наб еш чохь Ӏаш яра иза. لا تأكل إلا الشيء القليل. КӀеззиг хӀума йоцург яа хӀума а ца юура цо. بعد أيام مرضت. Иштта денош дӀадаха, цул тӀаьхьа цомгуш хили-кх и йоӀ. مرضت البنت المسكينة. Иштта цомгуш хили и миска йоӀ. سقطت على الفراش مريضة. И цамгар бахьана долуш меттахь йиси и. والأب لا زال يصر أن تذهب إلى المدرسة بلا حجاب. حجاب ما عندنا. Амма оцу йоьӀан да хӀинца а дуьхьал вара-кх, ша юхатур яц цуьнга цхьа хьижаб, оьшуш яц цхьа хьижаб. والبعض منا ربما يستمع إلى هذه القصة ويتعجب: هل في أسر تفعل مثل هذا؟ ХӀинца окху дийцаре ладоьгӀчи, вайна юкъера цхьаболу нах цецбовла а тарло, и тайпа хӀума лелош болу нах хир бу те вайна юкъахь аьлла. والله كثير. والله كثير. АллахӀан цӀарца чӀагӀо ма йо ас, дукха ма бу и тайпа нах. АллахӀан цӀарца чӀагӀо йо ас, дукха бу и тайпа нах. كم من آباء وأمهات كانوا سببا في إضلال وإغواء أولادهم. Массане дай бу, массане наной бу шайн куьйгашца шайн доьзал хӀаллакбина. كم وكم. Массане бу уьш, массане бу. يجبروهم على المعصية. Шайн доьзал АллахӀан Ӏеса хилийта гӀерташ къахьоьгуш берш массане бу. بل أنا أعرف بعض الآباء يسول لابنته المعصية. Масалан, суна а бевза-кх цхьаболу дай шайн доьзална АллахӀан Ӏеса хилар марзош. وبعض الأمهات تفتح لابنتها أبواب الذنوب والمعاصي. Цу кеппара цхьаболу наной бевза-кх суна, Ӏеса хиларий, къинош летадарий неӀарш шайн доьзална дӀайоьллуш. للأسف، للأسف هذا واقعنا. Вайна и хьахош халахетахь а, вайна тӀехӀоьттина хьал ду-кх хӀара. وهناك أسر تعيش هذه الحال. Хийла нах бу-кх тахана шайн чохь и хьал долуш Ӏаш. طرحت مريضة على الفراش. Иштта могуш йоцучу меттахь йисира-кх и йоӀ. اشتد بها المرض. Лазар кхин а чӀагӀделлера цунна. مرت أيام وأيام. Иштта кхин а денош дӀадаха. البنت، الفتاة تقول: أحيانا يدخل علي أبي، تقول: فأمثل بأني نائمة. Оцу йоӀо дуьйцу, шен да наггахь чувогӀура ша йолчу, ша ши бӀаьрг тӀекъовлара ша наб кхетта моттийча. خوفها منه، سوف يأتيني ويؤذيني بكلامي، سوف يجبرني على الذهاب للمدرسة وأنا لا أريد الذهاب. Ша кхоьрура цунах, ша кхоьрура цо шега гӀо дош аларна, я тохарна, я оцу институте гӀо бохуш шен ницкъ барна кхоьрура ша, цундела ша йижина моттара чу ма-суза вогӀу. تقول: فإذا بأبي الذي كان يغضب علي ويضربني يأتي فيجلس عندي وينظر إلي وهو صامت. Иштта, шеца хӀинццалц оццул буьрса хилла волу, шена етташ хилла волу шен да, ван а веана, шен когашка вахьа а хиъна, вист ца хуьлуш Ӏаш вара. تقول: وفي مرة من المرات نظرت إليه، تقول: فإذا هو قد دمعت عيناه، مسح الدمع من عينيه، تقول: وخرج. Иштта цхьана юкъана чу а веана, и хиъна Ӏаш хиъна ша хьаьжира цуьнга хӀун деш ву иза. Бакъволу а шена гира-кх цунна бӀаьргара вахьа уьхуш хиш дара-кх, воьлхуш вара иза. Юха бӀаьргара хиш дӀа а дехна, чуьра аравелира и. تقول: فعلمت أن الله عز وجل سيشرح صدره. Оцу юкъана кхийтира ша, баха цо, бакъволу АллахӀ Дала шен ден дог схьадоьллур ду-кх бакъо тӀеэца. تقول: فقمت تلك الليلة وصليت ودعوت الله عز وجل له ولأمي. КхидӀа дуьйцу цо, оцу буьйсанна хьала а гӀаьттина, шен Шен дений, шен нанний доьӀанаш дан хӀоьттира ша. أن يشرح الله صدريهما. Бакъо тӀеэцийта цаьршинна дегнаш схьаделар дийхира ша Деле. تقول: في اليوم الثاني جاءتني أمي. Цул тӀаьхьа шолгӀачу дийнахьа шен нана еара-кх ша йолчу шоьчу. جلست عند رأسي. قالت: ها، كيف صحتك اليوم؟ Я еана, шена юххе охьа а хиъна, цо хаьттира шега: «Муха ю хьо тахана, хӀай шен йоӀ?» قلت لها: الحمد لله يا أمي. «АллахӀана хастам бу», аьлла, жоп делира ша цо. فقالت لي أمي، قالت لي: يا فلانة، لا زلت مصرة على الحجاب؟ Цул тӀаьхьа шен нано хаьттира шега: «Хьажахьа, хӀай шен йоӀ, хӀинца а еш юй хьо хиджаб?» قالت لها: يا أماه، والله، والله إن الحجاب خير لي. ТӀаккха ша жоп делира цунна: «Баккъала а, хӀай сан нана, аса АллахӀан цӀарца чӀагӀо ма йо хьуна, и хиджаб суна пайдехь ма ю». إذا أردتم لي الخير فأعينوني على الحجاب. Шайшинна суна дика дерг далахь, и хиджаб тӀеюхуш гӀо дайша суна. يا أماه، هذا أمر ربي عز وجل. ХӀай сан нана, АллахӀо дина долу омра ма ду и. وسنة نبي محمد عليه الصلاة والسلام. Вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат а ма ду и. وشرع ديننا. Вай динехь чӀагӀйина а ма ду и. يا أماه، والله إن الخير لي في الحجاب. ХӀай сан нана, аса АллахӀаца чӀагӀо ма йо хьуна, суна пайдехь ма ю и хиджаб. أعينوني عليه يا أماه. ГӀо дехьа суна и тӀейоха, хӀай сан нана. تقول: فابتسمت أمي. Ша и аьлча, елаелира шен нана, баха цо. ليست من عادتها أن تبتسم في هذا الموضوع. Амма шен ненан Ӏадатехь дацара-кх хиджаб хьехош хенахь елалуш, оьгӀаз эхар доцург. قلت لها: يا أماه، لم تبتسمين؟ Ша хаьттира цуьнга: «ХӀунда йоьлу хьо, хӀай шен нана?» فنادت أبي: يا أبا فلان، تعال. ТӀаккха шен нано шен дега хьакхайкхира: «Хьаволахь, стаг». تقول: فدخلت أبي فقالت لي أمي: عندي بشارة. Да хьавеара. ТӀаккха шен нанас элира шега: «ХӀай шен йоӀ, баккъала а цхьа кхаъ бу-кх шайгахь хьуна». قلت لها: تفضلي يا أماه، أنا أبحث عن البشارة. ТӀаккха ша элира цуьнга: «Хьадийцахьа, хӀун кхаъ бу, хӀай шен нана, баккъала а дукха зама ю-кх ша сатуьйсуш цуьнга». وأخرجت من الكيس ثيابا وحجابا. ТӀаккха тӀоьрмиг чуьра хиджаб хьаийцира цунна нано. قالت: أنا وأبوك ذهبنا إلى السوق واشترينا لك حجابا وثيابا. ТӀаккха элира цуьнга нано: «Сой хьан дай тахана базар а дахана, хьуна хиджаб эцна, бусалба динехь хила ма-деззара духар а эцна хьадеана хьуна». من اليوم أنت فتاة محجبة. Тахана дуьйна хьо а ю хьуна хиджаб лелошчарех. صدقت وأخطأنا. Хьо бакълуьйш хиллера хьуна, тхойшингара гӀалат даьлла хиллера хьуна. كنت على الحق، كنا على خطأ. Хьо бакъонна тӀехь йолуш, тхойшиъ харц луьйш хиллера хьуна. الحق معك يا بني، الحجاب عفة، الحجاب طهارة. Бакълуьйш хиллера хьо, хиджаб ю-кх сийлалла, хиджаб ю-кх оьздангалла. نريدك أن تكوني محجبة. ХӀинца дуьйна дахь тхуна а лаьа хьуна хьоьга хиджаб лелайта. لقد شرح الله صدر أمها وصدر أباها. АллахӀ Дала схьадиллира цуьнан ден дог а, цуьнан ненан дог а бакъо цаьршинга тӀеэцийта. شرحهما الله عز وجل بصبرها. АллахӀ Дала схьадиллира цаьршинна дегнаш и йоӀ собаре хилар бахьана долуш. بثباتها. И ша бохучунна тӀера ца ялар бахьана долуш дӀадиллира шуна АллахӀо цаьршинна дегнаш. بتحملها. Цо сатохар бахьана долуш. باستغاثتها بالله عز وجل. АллахӀ Делера цо гӀо лахар бахьана долуш. بدعائها. Цо АллахӀе кхайкхар бахьана долуш дӀадиллира шуна цаьршинна дегнаш АллахӀо. أمن يجيب المضطر. Мила ву гӀело хилчо шега кхайкхича цунна жоп луш верг? لقد بكت وبكت ودمعت عيناها، لكن بكاءها لم يضع هدرا. Йилхира и йоӀ, дукха бӀаьрхиш Ӏенийра цо, амма цо Ӏенийна бӀаьрхиш эрна ца хиллера шуна. لقد كتب الله عز وجل لها الأجر. АллахӀ Дала ял яздина хиллера шуна цунна. وحقق لها ما تريد. Цунна лууш дерг, цунна дезаш дерг АллахӀ Дала делира шуна цунна. وهدى الله عز وجل أباها وأمها. Цуьнан да а, цуьнан нана а нийсачу некъа тӀе бехира шуна цо. من؟ Хьан бехира уьш нийса некъа тӀе? إنه الله. Баккъала АллахӀ Дала бехира-кх. أمن يجيب المضطر، أمن يجيب المضطر إذا دعاه، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. Мила ву шега гӀело хилчо кхайкхича, цунна жоп луш верг, цунна тӀера зулам дӀадоккхуш верг? أختي الفاضلة، عليك بالحجاب، اصبري، تحملي. ХӀай сан лераме бусалба йиша, хьиджаб лелаяр фарз ду хьуна хьуна тӀехь, собаре хила хьо, сатоха ахь. ربما الزوج يعارض. Хьан хӀусамда дуьхьал хила а тарло хьуна. ربما الأب يرفض. Хьан да хьуна реза ца хила а тарло хьуна. ربما المجتمع كله لا يؤيد. Хьуна гондахь мел болу нах дуьхьал бовла а тарло хьуна. لكن أهم شيء أن يرضى الله عز وجل. Амма уггар коьртаниг АллахӀ хьуна реза хилар ду хьуна. من أرضى الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس. Вай элчано а ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, нах реза буй-баций а ца хьожуша, АллахӀ реза ван гӀертачу стагана АллахӀ реза хир ву хьуна, нах а реза бийр бу хьуна цо. من أرضى الناس بسخط الله سخط الله عليه وأسخط عليه الناس. АллахӀ реза вуй-ваций а ца хьожуш, нах реза бан гӀертачунна АллахӀ оьгӀазгӀур ву хьуна, АллахӀо нах а оьгӀазбохуьйтур бу хьуна цунна. أقول هذا القول وأستغفر الله العظيم لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.